Ella es Pitufina, una labradora de 18 años. Ella es una paciente que fue derivada por una cirugía de último momento, una infección de útero, una piómetra. Muchas veces las personas me preguntan, doctora, si ya tiene 10 años, ¿por qué usted me habla de la castración? ¿Vale la pena castrarla a esta edad? Castrarla siempre vale la pena. Miren el tumor de mama que ella ya tiene. Con la castración, todos estos problemas se hubieran solucionado. Castrar es fundamental, vital, de suma importancia.